Gambia.com ye kibaaroo bondi, i ko Gambia diŋo sotota miŋ ye a loŋ ko a be tuŋarankeyaa la Italy bankoo kaŋ. Ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a kontaanita kendeke, kendeke, kendeke. A ye Europa League play i niŋ Manchester United. Europa League, liigoo loŋ miŋ ye a loŋ ko i ka tiimoolu kafu ɲoo ma, minnu ye a loŋ ko i be Europe, i maŋ taa Champions League la. I ka itelu le kafu ɲoo ma, i ye i samba Europa League la. I ko ɲiŋ fondinkee de, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a kontaanita kendeke, kendeke, kendeke. A ye Europa League play a niŋ Manchester United. Ɲiŋ fondinkee mu jumaa le ti? A playta team jumaa le to? Ali bula Active TV nooma, ŋa naa wo kibaaroo bondi ali ye. The pride we take in our brand, the work we put in to constantly change the landscape and elevate real estate in the Gambia, it's compared to none. From inception, our goal was to add value to the beautiful Gambian landscape. That's why we are proud innovators of community estates. Kololi Sands is an exceptional piece of work, tailored for ultimate convenience and luxury, to bring you an element of finesse that is rare but unique in its own. This is also our pride and joy, and we welcome you to the exquisite beauty right here in Kololi and right here on the waterfront. Kololi Sands, feel the ocean breeze at your doorstep. Ramadan. الشهر. Ramadan. The month of peace is here, and I wish you well. Promotion, promotion, promotion. Send or receive your items through French Touch and get one of the following items: rice, sugar, onion, oil, and many important items that one can need in the month of Ramadan. M baadiŋolu, French Touch, wolu le ye ɲiŋ promotion kuu diimaa naati ali ye naŋ. I ko ɲiŋ karo horomariŋo miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko sunkaroo, French Touch ko bakaasoo ka a kii itelu yaa, anduŋ fanaŋ ka i la bakaasoo taa itelu yaa. French Touch ko i maarii, i si feŋ soto noo jee le, muŋ ko maanoo, tuloo, jaboo, aniŋ feŋ koteŋ koteŋolu miŋ ye a loŋ ko sunkaroo kono moolu ka suula i la. French Touch, komi ali bee ye a loŋ ɲaameŋ, itelu ka container le kii, ka moolu la jooraŋolu bondi i ye tubaabuduu ka a samba i ye Gambia bankoo kaŋ. Niŋ i be Gambia bankoo kaŋ fanaŋ, i si feŋ soto noo jee le, feŋ kendoolu miŋ ye a loŋ ko n na buŋ kono jooraŋolu, aniŋ feŋ koteŋ koteŋolu miŋ ye a loŋ ko n na hadamadiŋyaa kono n te taa noo n maŋ suula wo feŋolu la. French Touch, niŋ ali taata itelu la mangasaŋo to, ali be wo feŋolu soto la jee le. French Touch, i ko niŋ i ye i la bakaasoo kii, warantu i taata i la bakaasoo taa jee, warantu i taata bakaasoo saŋ jee, i be feŋ dii la i la miŋ ye a loŋ ko a be i maarii kontaanindi la kendeke, kendeke, kendeke. Tuloo be wo kono, jaboo be wo kono, maanoo be a kono, tamareelu bi jee, aniŋ feŋ koteŋ koteŋ miŋ ye a loŋ ko n ka suula i la n na duniyaa baluwo kono, soko sunkaroo kono. French Touch, ali kacaa ɲooyaa, atelu miŋ ye a loŋ ko ali be Gambia bankoo kaŋ, ali kacaa ɲooyaa +220 3152 384. Waranto i la headquarters miŋ ye a loŋ ko i la bumbaa miŋ ye a loŋ ko a be France bankoo kaŋ, +33 6594 33820. French Touch, itelu le naata puru ka baluwo sooneyandi Gambia diŋolu bee. Ramadan. الشهر. Ramadan. The month of peace is here, and I wish you well. Hello, wonderful viewers, wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick sport news. M baadiŋolu, m be ali bee kontoŋ na, m be ali bee jiiyaa la, m be ali bee bisimila la koteke Active TV puru ka naa balaboo ɲooto kibaaroo bondi ali ye naŋ koteke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambia bankoo kaŋ. Goal.com is reporting that Gambian refugee Darboe excited after making Europa League debut against Manchester United. M baadiŋolu, Goal.com website o la miŋ ye a loŋ ko balaboo ɲooto la karoo la, itelu ka maamaŋ wo le to kendeke, kendeke, kendeke. Itelu le felenti ye kibaaroo janjaŋ, i ko Gambia diŋo sotota miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Darboe, a be play kaŋ Roma saatee kono, Italy bankoo kaŋ. I niŋ Manchester United ye footballoo miŋ play Europa League, i ko Darboe keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a kontaanita kendeke, kendeke, kendeke. The 19-year-old made his maiden appearance on the European stage on Thursday after struggling to enter Italy 5 years ago. M baadiŋolu, Goal.com, i ko Darboe keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a siyo be sanji 19. A keta moo ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ saayiŋ teŋ a be kontaaniriŋ kendeke, kendeke, kendeke ka a faŋ je Europa League o kono. Biriŋ a ye a la katoo bee ke kendeke ka a niyo laa ka duŋ Italy bankoo kaŋ sanji 5 koomanto. Gambian refugee Ibrahima Darboe is on cloud nine after he made his UEFA Europa League debut for Roma in their 3-2 win over Manchester United in their semi-final second leg on Thursday. Mbaadiŋolu, i ko Ibrahima Dabo, wo le mu fondinkee ɲintoo ti, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ saayiŋ teŋ de a be Cloud Nine, biriŋ a ye a la katoo bee ke ka UEFA play, i ka a fo miŋ ye ko Europa League, ate playta Roma le, Roma miŋ ye a loŋ ko a be Italy bankoo kaŋ, i niŋ Manchester United le playta, i ye Manchester United lapi kata daaɲaa 3. Manchester United ite le 2 le dundi i la semi-finaloo to, a second leg miŋ ye a loŋ ko a playta ɲiŋ aramisoo miŋ ye a loŋ ko a tambita teŋ. The 19-year-old replaced injured Chris Smalling in the 30th minute, and he played a vital role in the Paulo Fonseca's side comeback victory on the night, even though they lost 8-5 on aggregate against the Red Devils. Mbaadiŋolu, i ko Ibrahima Dabo, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a dundi naŋ ne, i ye moo le sindi, i ye ate dundi naŋ, i ka a fo miŋ ye ko Chris Smalling. Chris Smalling ate bota Angleterre bankoo le kaŋ, a be play kaŋ Roma saayiŋ saayiŋ teŋ. Ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a baramata le, i naata Ibrahima dundi ate noo to montoroo miniti 30 kono. I ko Ibrahima Dabo, a la duŋo kono, a ye a la katoo bee ke kendeke, kendeke, kendeke. A naata Roma maakoyi, fo Roma naata ɲiŋ kata daaɲaalu bee dundi, i ye Manchester United buutee, bari wo bee ɲaa wo ɲandiŋ, Roma itelu foota le, kaatu Manchester United le ye i buutee 8-5 on aggregate. Dabo was first included in Roma's match day squad in October 2019, and he made his Serie A debut last Sunday as an 82nd minute substitute in their 2-0 loss to Sampdoria. Mbaadiŋolu, i ko Ibrahima Dabo, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a la play foloo, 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 foloo Roma ye, a naata ke October karoo ti 2019 saŋo kono. Biriŋ a ye maajoo play, i ye a dundi naŋ 82 minute, montoroo la miniti 82 kono. I ye a dundi naŋ, i ye moo doo le sindi, i ye ate dundi naŋ, i niŋ Sampdoria le wo maajoo play. Sampdoria wo le mu tiimoo ti Gambiyanolu la Omar Colley be play kaŋ tiimoo miŋ to, defender ɲiŋ Omar Colley a be play kaŋ tiimoo miŋ to, Sampdoria. After Thursday's win at the Stadio Olimpico, the Gambian-born teenager found it difficult to express his feeling, but he stated how manager Fonseca encouraged him before his introduction. Mbaadiŋolu, i ko Ibrahima Dabo, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a koleyaata a bulu kendeke, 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 a maluta fanaŋ kaatu moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko, ndeysaan, ɲiŋ keta kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kontaanoo warata a baloo kono kendeke, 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 puru ka diyaamu kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ a ye play miŋ ke, anduŋ fanaŋ a ye katoo miŋ ke, anduŋ fanaŋ a ye winoo miŋ ke i niŋ Manchester United. Ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a koleyaata a bulu kendeke, kontaanoo miŋ be a baloo kono puru ka a saata journalistolu ye. It's indescribable. I don't even know how I could express what I am feeling, Dabo was quoted by Football Italia. Mbaadiŋolu, i ko Ibrahima Dabo, ate ye a yitandi ko kontaanoo miŋ be a baloo kono saayiŋ saayiŋ teŋ, puru ka a sayinkaŋ, puru ka a bo moo ye ɲoo to, kontaanoo miŋ be ate baloo kono, kuu le mu miŋ ye a loŋ ko a be koleyaa la a bulu kendeke, kendeke, kendeke. Biriŋ a niŋ Football Italia ye kaccaa soto, biriŋ maajoo ɲiŋ banta. We always try to train to the maximum when we are working with the first team. The coach told me I am good, so just to play it simple and think as if I am in a training season. I try to do that and help the team. A ko a ye a yitandi ko a la coach de moo le mu ate ti miŋ ye a loŋ ko coach ɲiŋ ye a kata kendeke, kendeke, kendeke. Anduŋ hani i be train na, coach ka a yitandi a la ko moo le mu i ti miŋ ye a loŋ ko jatoo le mu i ti, i be a kata kaŋ ne. A ko biriŋ ɲiŋ maajoo be play kaŋ, ate fanaŋ ye a la katoo bee ke puru ka wo katoo le yitandi coach ye jikoo miŋ soto a to. 4 years ago, Dabo arrives in Italy on a refugee boat from Libya without his parents, and he was assigned to a social worker in the country. I ko sanji 4 koomanto, Dabo keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a jiita Italy bankoo kaŋ, a futata Italy bankoo kaŋ kuluŋ, a dunta wo le la ka bo Libya bankoo kaŋ. Anduŋ a la wuluulaalu te jee, i naata a la kuwo dii moolu muŋ na, wo le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu le ka dookuwolu ke kampoolu to, i ka a fo miŋ ye ko social worker Italy bankoo kaŋ. He later had the chance of a trial at Roma and he played for their youth team in 2019 before he was handed his maiden professional contract with the Giallorossi in July that same year. Mbaadiŋolu, i ko Ibrahima Dabo, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko Roma la tiimoo kono, a ye a la katoo bee ke, anduŋ fanaŋ a naata duŋ Roma la youth tiimoo kono, wo le mu i la fondinkee tiimoo ɲiŋ ti 2019 saŋo kono. A naata a la katoo bee ke kendeke, kendeke, kendeke. I naata a dundi i la professional teamoo keta, wo keta July le ti 2019, wo saŋ kiliŋo ɲiŋ kono. Ndeysaan, Daabo ko ɲiŋ keta a ye siiboo le ti, a felenti saayiŋ saayiŋ teŋ a be a kayiroo kono. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kontaanoo warata kendeke, kendeke, kendeke. Gambia diŋo miŋ ye a loŋ ko a ye baajiyo le taki, a bulata kuluŋo kono, kuluŋo miŋ ye a loŋ ko a si ke noo a ye faa, a si ke noo a ye baluu, a dunta Italy bankoo kaŋ saayiŋ saayiŋ teŋ, a be pilee kaŋ saayiŋ saayiŋ teŋ, a niŋ Paul Pogba ye i ɲaatiliŋ ɲoo la. I be pilee kaŋ, i ye i jankonte, i ye i benta, a ye Paul Pogba la tiimoo buutee. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko kayiroo loŋ. Ali m be duwaa Ibrahima ye, aniŋ Gambia diŋ kotaŋolu ye a loŋ ko i be professional level, aniŋ moolu ye a loŋ ko i be pilee kaŋ, i be a kata kaŋ puru ka futa professional level, ali m be duwaa i ye fo i la duwaalu se muta, fo i se pilee professional level, anduŋ i la career se jamfa kendeke, kendeke, kendeke. M be kitimoo kono, m be duwaa la fo Alamaa Ala se n na duwaalu bee jaabi, a ye n na kitimoolu siyandi. Sunkaroo hani saayiŋ m be a kono. M be duwaa la fo Alamaa n se finta a kono, kayira kono. Alamaa Ala ye m bee maabee jaarita fanaŋ na. This is all I have for you today. This is Active TV Update.